Merakap la ring walung katau pauli na ning buy-bust operations king Bulacan anyang Domingo, March 3. Mekumpiska la kareng suspek ring 15 plastic sachet ning pagsuspetsang shabu a ating estimated weight of 5.3 grams at magkaulagang 35,000 pesos. Mikua mu naman karela ing metung a caliber 38 revolver a alang serial number, apat a pirasung caliber 38 live ammunition, metung a improvised shotgun, aduang pirasung 12-gauge shotgun live ammunition, ampo ing buy-bust money. Kasalungsungan lang atyu king kustodiya na ning arresting unit deng suspek a midaluman criminal complaint para king violation na ning RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ampong RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, arestadu ne man ing metung a high-value individual king Ciudad Angeles, Pampanga, anyang Biyernes, March 1. Merakap ya i alias JC malapit king Calara Birthing Home Clinic king Barangay Pulung-Bulu, pauli na ning anti-illegal drugs operation ning Police Station 1. Akumpiska re kaya reng heat-sealed transparent plastic sachet a ating pagsuspetsang shabu, metung a pirasung knot-tied transparent plastic sachet a ating pagsuspetsang shabu, metung a blue Yamaha Mio motorcycle a alang plate number, at ing 1,000 peso bill marked money kayabe ing limang 1,000 peso bill boodle money. 60 grams ing estimated total weight na ning mekuang shabu a magkaulagang 408,000 pesos. Samantala, king syudad na pa mu rin ning Angeles, arestadu la mu naman reng anam a katau pauli na ning illegal gambling anyang Domingo, March 3. Apat kareng suspek a reni ing merakap king Arayat Street, Barangay Malabanias, kapamilatan na ning anti-illegal gambling operation na ning Police Station 4. Mekumpiska la karela ring bet money a mikialagang 1,200 pesos, ampong metung a deck ning playing cards. Kabang merakap no man deng adua pang suspek king Nepomuceno Street, Barangay Santo Rosario. Arakap da la karin deng aduang lalaki a mamialung kara E. Cruz. Mekua karing suspek ring aduang pirasung 1 peso coin a ginamit antimong tossing coin ampo ing bet money a mikialagang 1,030 pesos. Yaku pu ing kekayung talasuyu, Shanela Serrano, ating pusung makabalen.